Pernah nggak kamu merasa cuci motor atau mobil di rumah itu ribet dan hasilnya kurang maksimal? Atau capek harus bolak-balik ke tempat cuci kendaraan? Nah, solusinya ada di sini. Di video kali ini kita akan bahas 5 mesin steam portable paling powerful yang bikin cuci kendaraan jadi lebih cepat, hemat, dan kinclong. Selamat datang di channel Roda Raya, pusat informasi otomotif yang selalu update buat kamu. Sebelum kita mulai, jangan lupa klik tombol like, tulis pendapat kamu di kolom komentar, dan subscribe untuk mendukung channel ini agar terus berkembang dan memberikan konten bermanfaat buat kamu. Oke, langsung saja kita mulai. Ini dia 5 mesin steam portable paling powerful yang wajib kamu punya. Yang pertama ada Orion Superjet 100S. Berikut beberapa keunggulan dari mesin steam Orion Superjet 100S. Tekanan tinggi hingga 120 bar yang mampu membersihkan kotoran membandel, cocok untuk mencuci motor, mobil, AC, hingga karpet. Motor induksi hemat daya, 500 watt yang bekerja senyap, silent type, sehingga tidak bising dan lebih awet dibanding motor biasa. Material bodi kuat dan tahan lama menggunakan plastik heavy duty dengan perlindungan IP55 serta fitur proteksi overheat untuk keamanan. Aliran air stabil hingga 10 liter per menit dengan aksesoris lengkap, spray gun, selang, filter, dan dispenser sabun, sehingga praktis untuk berbagai kebutuhan pembersihan. Cek link di deskripsi untuk harga terbaik dan fitur lengkap lainnya. Yang kedua ada Laconi Daytona 100. Berikut beberapa keunggulan dari mesin steam Laconi Daytona 100. Tekanan tinggi hingga 135 bar yang mampu membersihkan kotoran membandel pada mobil, motor, dan peralatan rumah tangga dengan cepat dan efektif. Motor induksi tembaga dengan total stop system membuat mesin lebih awet, hemat energi, dan otomatis berhenti saat tidak digunakan sehingga lebih aman. Kapasitas aliran air hingga 6 liter per menit dengan daya listrik hanya 700 watt memberikan performa maksimal tanpa boros listrik. Dilengkapi aksesoris lengkap seperti selang tekanan tinggi, botol sabun, dan 4 mode gun set, sehingga praktis untuk berbagai kebutuhan pembersihan. Cek link di deskripsi untuk harga terbaik dan fitur lengkap lainnya. Yang ketiga ada JLD mesin cuci steam, model kabel. Berikut beberapa keunggulan dari mesin steam JLD mesin cuci steam, model kabel. Tekanan air sangat tinggi hingga 250 bar, mampu membersihkan kotoran membandel dengan cepat, cocok untuk mencuci mobil, motor, AC, hingga peralatan rumah tangga. Debit air stabil 8,8 liter per menit, sehingga proses pembersihan lebih efisien dan hemat waktu tanpa boros air. Daya listrik besar sekitar 2.500 watt dengan performa stabil memberikan tenaga kuat untuk penggunaan intensif baik di rumah maupun usaha cuci steam. Dilengkapi aksesoris lengkap seperti nozzle, selang, saringan air, dan tabung busa sehingga praktis dan siap pakai untuk berbagai kebutuhan pembersihan. Cek link di deskripsi untuk harga terbaik dan fitur lengkap lainnya. Yang keempat ada Kyodo Pro Wash 110. Berikut beberapa keunggulan dari mesin steam Kyodo Pro Wash 110. Hemat listrik dan praktis, hanya membutuhkan daya sekitar 500 sampai 700 watt, sehingga cocok digunakan di rumah. Tekanan air stabil hingga 40 bar dengan aliran 6 liter per menit, cukup kuat untuk membersihkan motor, mobil, AC, karpet, hingga lumut. Dilengkapi teknologi auto sedot dan auto stop, membuat penggunaan lebih aman, efisien, dan memperpanjang umur mesin. Mesin induksi berkualitas tinggi yang lebih awet dan tahan lama, serta dilengkapi aksesoris lengkap seperti selang 5 meter, spray gun, dan tabung. Cek link di deskripsi untuk harga terbaik dan fitur lengkap lainnya.
Dan yang kelima ada Reaim Jet Cleaner, model 500 bar. Berikut beberapa keunggulan dari mesin steam Reaim Jet Cleaner, model 500 bar. Tekanan super tinggi hingga 500 bar mampu membersihkan kotoran membandel dengan cepat, cocok untuk mencuci mobil, motor, AC, hingga peralatan industri. Menggunakan motor induksi berkualitas tinggi yang lebih awet, hemat energi, dan bekerja lebih senyap dibanding motor biasa. Aliran air besar hingga 12-20 liter per menit membuat proses pembersihan lebih cepat dan efisien tanpa boros air. Dilengkapi fitur otomatis dan aksesoris lengkap seperti spray gun adjustable, selang tekanan tinggi, filter air, dan tabung sabun. Cek link di deskripsi untuk harga terbaik dan fitur lengkap lainnya. Terima kasih sudah menonton video ini sampai selesai. Semoga informasi tentang 5 mesin steam portable paling powerful tadi bisa membantu kamu memilih alat terbaik untuk kebutuhan mencuci kendaraan atau peralatan rumah. Kami doakan semoga aktivitas kamu selalu lancar, kendaraan selalu bersih, dan rezeki kamu semakin melimpah. Sampai jumpa di video berikutnya, Sobat Roda Raya.